Jangan ulun. Ulun sakit pisan, Guru. Encén Guru ngidang anak ané Kusuma Sari. Yén dini to di Karang Kucing, da lebihan kén dasa ruan basa cening ngalih anak luh, bang guru ané makena. Yén cening lantas kéné kéto, yén bakal ngentinin anak ka buka guru dini. Guru, encén teka Kusuma Sari, jangan tiang mati, Guru. Ngidang Kusuma Sari, kedah Kusuma Sari, kutiang, Guru. Yén lénan kén di Kusuma Sari, sing mati. Tega, tega. Aduh. Bener, bener, bener. Kéné. Yén kéné mirib Bambang Kion, di Dukuh Sulah. Tumasak, yén ngasot mulu ning macan medem, ya, Bang. Boleh melah, sing terima, pianak guru. Né kénkén bakal tagih, kok. Aduh, mereka. Nyén kadéna, I Gedé kedampar. Kéné né. Da cening sebet. Jani Naya Wiwéka anggo. Ané malu pang cening kema pang sing raos. Yén dadi dia kana buka guru, mara tepuk ke pang mutuk ngeling ya. Ané. Guna-guna kan? Nah. Iya, boleh. Iya. Ning. Ngambil kema ke Ida Yuda. Guru kenal ya, betul. Wah. Mula luung anak buka guru ling pidan yén sing ketok kéngkén. Soulmate né, soulmate. Adi raosé, cening guru yang anak, kenal yang anak, kuda guru lah pada. Ini babuin, pang ada ngitung kesugihan guru. Makin ampun dohan Cina, mau putra. Betul, aku tak. Hidup berjalan guru. Lén, yén ba kena liang, kayang pajalan apa, Lén? Lén bawenan liang, liang iklinyang, ada dini di pasraman unggul. Dadi sisia masayangan, ini dada Yudan tu. Apa kuwi? Iklinyang, ngelah ibu pangliakan tinggi. Tuh, demenan dini. Kasayangin anak Dayu. Bagi ke dirasa jadi dewek. Sebatané jani. Koné kadi rasa mategil bajang. Sing ada nak paling lama. Jegég, jegég, seksi apalagi. Apa kadén Jodoh, jodoh. Aduh, bisa teteh jodoh nasibné. Siapa manis kan pakai sisa. Bungut kan nganjuh apa sih nyak sembunyi. Dong bungut. Cara laci-laci bungut tidak di sarang sorong ya. Ada nu buruk di pal cuit-cuit. Bajang, eh. Bajang. Turunane. Itu bajang né turunane. Turunane. Au. Oh. Né sing takon. Takon itu. Beduda né, beduda. Beduda. Bajang jeget seksi. Ah, né beduda. Duda itu beduda. Ngomong sing gedong duda. Udah balik kan, oh, udah balik kan, ya, kalau duda. Oh, tuh bajang. Bajang ya. Bajang. Pakai ikan di sini. Sama malu. Sing cekek. Ya, maru, sepo anan kan. Wéh. Mau kena mai sing ngalih nang ragi maru. Wéh, nih, mau kawin suntikan. Hah? Mau kawin suntik? Berarti berzina, ah. Ah, ini orang buang. Oh. Ulun lamonnya bakal buang. Oh, nyangkut keturunan ibu nih. Ibu kan? Ibu Duh. Yang sing Duh. Yang nyam. Nyam umu. Ih, saya nawang kene-kene tambah krinyi. Iya, biar kene ini rasanya. Jangan salah. Oh, jadi rasanya, Gen? Rasanya. Coba yuk. Bang Dain nyoba tabio krinyi. Guys. Ini bang tabio lombok. Kuda ngelah tabio. Hah? Kuda ngelah tabio. Tabio ngelah besik, taluh ngelah dua. Besik ngelah tabio. Oh. Cenik apa gedé? Sedang-sedang, Gen. Oh. Ané bén dua tuh ijang ayang. Ané bén dua? Ah. Sing adi orang. Tuh, tumben nepuk penting yuk. Ai. Ai, kenyang nih. Kawan si kenyang nih. Eh, kan? Maksud gitu. Kenyang apa maksud? Terus yang kenyang makan nih, ngangsut di lambung. Saya nama kenyang manis ya. Ayo cara barang saya di. Di kuplik, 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 ada bener makan. Oh, masa itu caranya ngerti cewek, ah, nggak romantis, nah. Cekot, udah sing tahu aku. Eh, main, main, rayunya main. Ah. Cokot nage macam-macam, pak-pak, Mas Boy. Dia lagi bapak. Galak gede. Mungkin gedean, Bo, ah. Weh. Bo, nih nama pak, ya, Mas Boy. Iya, nih bakal jual, so aneh amat, Bo, nih. Eh, dia lagi ke bapak. Kata bapak, sep-sep. Oh, rayu nak, masa gitu caranya? Ini, ini, apa perbedaan monyet dengan kamu? Apa perbedaan monyet dengan aku? Kalau monyet bergelantungan di kayu. Kalau aku? Kalau kamu bergelantungan di hatiku. Wuh. Ah, gek, gek. Eh, ini apa ada nih? Nih. Oh. Jubal. Woi, jubal. Apa nih? Ini apa adane jubal? Kadang nak kene ne suah. Tuh kita anu lus-lus nyanan anu anyang-anyangan kan. Ini ada ibu jari. Nih ibu jari. Ya nih. Telunjuk. Iya nih. Jari tengah. Iya nih. Jari manis. Saya jari manis. Apa? Karena manismu sudah ada di dirimu. Yang jari lagi, jari ya. Ujang apa badil? Tiang ae rayu. Oh, iya, rayu. Eh, gendeng, gendeng. Bisa apa gendeng? Bisa dengan, nah, nah. Baloh ugut. Yang bolingnya sampai di 60. Oh, kawin tuh, kawin yang mati, baloh ugut. Kayaknya sesek pengen nu, ngendingin gitu, jadi gini hidup nih. Udah jadi gendeng gitu, jadi tuh. Nah, gendeng, gendeng. Bisa, ada jak gendeng jak dua tuh, dawet, dawet, dawet. Iya, mau keke, mau beli nanti. Lale lu, Cak. Adi, sini, sini, sini. Jak dua tuh, dawet ada. Oh, makanya jak dua dawet. Dawet, duet, duet. Dawet lek-lek tuh. Mah, bodoh. Oh, duet. Duet, dawet. Jak lu. Jak lu. Ah, trio. Ah, trio jak pat. Medom. Medom. Jak lima malah ceki. Nah, yuk, nih. Ada adi jani melali. Tiang kal milu kija kal beli. Anden suba biasa. Lan jani kesah. Né berarti jodoh yang pin. Ini apa mah keplis? Boleh tuh, Bang, pesunen tekon malu. Inang kedék kameramen. Aduh, deh. Sepanan gén. Lu jana jodoh. Ui jodoh ya. Nah, nah, nah. Salah. Tawang, tawang. Salah kali kawon, timun kali kangin no. Galak té luwung, kimud té wani. Galak lo kéto. Aduh. Pura-pura, gén. Adi tawang apa? Adi tawang apa godoh ya keluar? Né pura godoh pian lu gitu. Godoh, jodoh. Oh, ya, kali godoh. Aku nyanyi bener-bener jijik, jijik. Eh, jijik. Eh, yén bangé ké. Jujukan. Eh, jijik, jijik. Wih, ayo. Hah? Nyuangmu. Nah, tuh nyuang tiang ajak tidur. Hah? Oh, iya. Ayo lebih matang, badung-badung lagi. Hai. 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 Hai, ada lu kucing. Wik, wik, wik. Hai. Hai, kita naik. Hai. Ijo, ijo, ijo kal pungkat. Aduh, kayak wah, jo ngajak ini mau ada napa aja, lemes nih, kan. Sing mandi, sing mandi. Nah, kan nganten sing bani kéngkén kena lu sing. Au, sing bani. Nah. Ya, sing bani. Ya, bukan sing bani. Ah, lu. Kéngkén asal, kéngkén asal. Apa dah? Rapi lo. Hah? Rapi lo. Mesti gitu lo. Konen nang rasa, boy. Coba. Dua. Yang né tidur? Né tidur né biasa tuh juga kena anggo, anggo, ngomong, ngomong. Oh, yang né betén? Né betén kan biasa sih. Oke. Anggo ngamuk. Oh, Awanci. Eh. Tidur anggo ngamuk. Lin, Lin. Dengan ujung-ujung Awanci tuh. Apa? Gunung Agung sih, Gunung Batur sih. Oh. Dari gunung. Oh, né malu. Nah, ini teh kamu dia né tamu. Oh. Aduh. Jero nak istri, ampun jero nak salah tampi. Nah, orang iki nyaman cang Rambo. Tiang kal mriki tangkil ring Ida Dayu Datu. Nah, Dayu Datu, Dayu Datu, Dayu Datu. Dayu Datu. Dayu. Nyén raosan cai Dayu. Niki. Apa Dayu Datu, Ji? Anu. Né orang cai Dayu Datu. Sira niki. Panjawané klinyar. Klinyar. Oh, klinyar. Dayu. Sepan nang marang Dayu. Yén suba ngajak guru, sing jeg ida duka. Nah, kéngkén sambrang duka. Ajerih sami para Daya baterai 15%. Daya baterai 15%. Nah, ya, bener. Kasih. Né panak gedéné. Ada secara godo embong tadi. Kémaon. Pianak titiang katulak pangamanipun. Kantos ada pangawasu, kantos ada pangawasan. Sesek pas manten pianak titiang buka mulih. Niki mawinan tiang laku nglamar gedéné tapi niki. Nah, né jani né saran kula lamun tagih aku kan tunas. Apa, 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 apa. Yén inggih punika Ratu sampun sering micayang ring ipun dipanjang. Titiang kabaos lanang warga. Yén titiang mangkin lungsur ledang sedika. Elah, bener. Atepang nang wani kelawan Inalu. Ngejauhkan, ngelima acepang idang. Ini menodang sandu. Nomor satu. Yén unduk gede senyanang gede sumanang saya. Jang di kelas nomor satu, Bang. Inggih, yén inggih wong adoh ya, kadi rasa minat sare katur sini aduh. Lah nasi wong gedé nak sugih masih itu. Inggih. Suba siaga nerima aku dong, lah nak ngalih nagih pipis. Sing ja liu galakan apa pipis. Banyak sepadan kawan itu ngalih-ngalih bener. 2 kali ringgit perak. Kelawané 2 tali ringgit perak, sing liunan to. Setegak ini 500, tapi mau 500. Udah, dari dulu 500. Makanya ada siapa? Ya, di sini.